Una kin si, ya na Solima, so Gbema Chief dɔn Pujehun District. Di chif na Solima. Collaboration wit di chif, di yut dɛn, dɛn se nɔ to Kush. Di Kush dɔn de distrɔy wi brɔda dɛn. So wi di yut dɛn dɔn se nɔ. Ɛn di chif de in sɔpɔt. So dɛn se mek dɛn distrɔy ɔl usay dɛn de sɛl Kush. So naw ya na wan say, dɛn dɔn de distrɔy di ɔda say dɛn, dɛn dɔn distrɔy di ɔda say dɛn. So na lɛk dis. Ya di yut dɛn, di yut dɛn, di yut dɛn, di yut dɛn. Bravo to wi, bravo to wi. Di brɔda dɛn layf dɛn dɔn de tɔn to sɔntin ɛls. It's too much. It's too much. Wet, wet. Wet, wet, wet. So dis na di present situation. As una kin si, dis na di chiaman dis. Na di chiaman dis. Na wan ɔf wi yut lida na Solima. So yut, a go want fɔ gɛt smɔl wɔd frɔm yu. Wetin mek di yut dɛn de du so? Awa, presently, di vɔys. Wi di yut dɛn we de na Solima, dɛn de du bad. Wi dɔn si se wi brɔda dɛn, dɛn de go bad. Rili, dis na a harmful drugs. Ɛn wi biliv se wetin Prɛsidɛnt Bio kɛr na gud tin. So na in mek wisɛf, di yut dɛn we de na Solima, wi dɔn disayd se wi de ɛp fɔ sɔpɔt ɛn si se wi se nɔ to Kush. Bikɔs afta we wi ɔnkul dɛn, wi dadi dɛn gɛt fɔ pas awe, wi we fɔ bi di fyuchɔ lida dɛn, di fyuchɔ dɔn ɔlrɛdi distrɔy. So na in mek wi dɔn tek dis vɛnchɔ. Okay, so thank you very much. I really appreciate. Thank you too. Ɛn so as una kin si, a stil de pas arawnd ɛn intavyu sɔm ɔf wi vigilant yut dɛn. Sɔm ɔf wi vigilant yut dɛn. Dis na di chialedi, dis di Mami Queen ɔf Sogbema we na Solima. Mami Queen, a kin de pas, a dɔn de pas, a de si pipul dɛn de distrɔy. A want fɔ no wetin kam ɔp wit dis. Na fɔ Kush. Wi nɔ gɛt lafia na ya.